Okay. Kumusta ka mo? Mga gwapa o mga gwapo gid ang barangay Bagakay o kitang tanan mga kaigsunan. Kay makita na to sa Biblia nga ang tanang binuhat sa Ginoo maayo. Mga gwapa o gwapo. So, lamanuha ko na inyong tapad bi nga gwapa, gwapo kay kakaron. Lamanuha na yon. Kumusta ha? Tinuod no, gwapo, gwapa no. Bitaw, may gabi mga kaigsunan. Ang akong tahas karon mao ang health lecture sa maayong panglawas nato mga igsuon. Ang atong topic karong kagabhion mao ang UTI. Kinsay kabalo sa meaning sa UTI? Ha? Kabalo mo? Umibig tapos iniwan. Bitaw. Igsoon. Isay ka sa ordre nga giiwan aw. Magisgot gugma dire. Ayaw lang kay basig mag-uo lang uban. Bitaw igsoon. Unsay meaning sa UTI? Urinary tract infection. Kinsay kasuway na ani mga kaigsunan? Kinsay nakasuway og UTI? Wala? Daghan di ay uy. Daghan na ta. Sa una mga kaigsunan, kasulay jud ko ana sa dili pa ko Adventist. Since sa 1 year hangtod 20 years old, dili ko Adventist. So karon since 2012 Adventist na ko. Wala na ko nakagasto sa hospital. Sukad nga na Adventista ko. Kay sa una mga igsuon, hilig kay ko mukaon og mga chichirya, hilig kay ko moinom og soft drinks, mao nga prone kaayo ko sa UTI. Mao jud na ang maka cause sa UTI mga kaigsunan. Unsa man gid kini ang UTI? Ingon dinhi mga kaigsunan, impeksyon tungod sa bakterya o kagaw nga gasulod sa atong alagianan sa ihi. Kung kining kagaw mo daghan, mo resulta og mga simptomas. Kinsa ang kalabanan nga magka-UTI? Kinsa man mga igsoon na mo'y idea? Wala? Ang mga babayi. Very good. Ang mga babayi ang mga UTI kasagaran. So, mauna nga ang mga babayi. Dayon kay ngano man mubo ang ilang alagianan o ihi. Unsa may hinungdan nga magka-UTI ang tawo? Ang kagaw mosulod og mosaka paingon sa alagianan og ihi ngadto sa kidney. So mao ni mga kaigsunan ang normal nga kidney dan kanang naay blue, then kanang naay kagaw kanang redness mga igsuon. So una nga hinungdan ang mga symptoms mga kaigsunan kung ginapugngan nato ang atong ihi. So dili gid ay dapat nato pugngan mga igsuon ang atong mga ihi. Kasagaran man gud mga kaigsunan samot na kanang manglakaw ta ba? Kanang mag-grocery ba or maadto ta sa San Carlos or sa bisan asa basta manglakaw. Unwa ang ana den ta nga unya na lang ko mangihi nig abot sa balay. So dili gid na dapat mga igsuon natong himuon kay ngano maka-cause gid na og UTI. So dapat mangita gid ta dayon og pinakaduol nga CR kay para makaihi ta, para dili ta magka-UTI. So ingon dinhi kulang sa pag-inom og tubig. So nakulangan day ta og inom og tubig mao na nga magka-UTI ta. So unsa man ang mga simptomas sa UTI? Unsa man mga symptoms mga igsuon? Ingon dinhi, number 1, imong bation nga kaihion ka pirmi og dili na nimo makayang pugngan. Kinsay nakasulay ani? Ha? Kasagaran gid mga babae no? Nga pero lalaki laging nang naanis picture. Nagkasuway ang mga lalaki nga nakaihi na mo tungod sa UTI. Okay, ang mga babae mga igsoon, kakasulay gid ana kay ang UTI sakit na siya ipangihi og gagmay ra gid na siya ang imong maihi. Sakit kaayo.
Ikaduha, may sakit ang pagpangihi. Sakit jud siya ipangihi kung naa kay UTI mga kaigsunan. So kini mga igsuon, kung ingani nag-color ang inyong ihi na anay dugo or lain na kayo color, mao na gid na, mao na nay timailhan nga nagka-UTI na ka mga kaigsunan. So ingani, kinsay nakasuway dinhi nga nagpuyo na lang ka sa CR tungod sa sige ra kag balik, gikapoy na ka sige balik sa CR. Hangtod nga adto na lang ka matulog sa CR kay para inig pangihi, ana na dayon ka. So kasulay mo ana? Kasulay ko ana mga igsuon sa dili pa ko Adventista. Kay kasagaran gid ang akong sakit, UTI gid kay ganahan kay kumukaon lagi og mga chichirya na inom kog soft drinks dayon. So magsigig kaon pod og mga karne lahi ang kay Catholic man ko sa una mga igsuon. So lahi ang pagkaon sa una nako kisa karon kay sa dihang na Adventista mo nako mga kaigsunan, healthy lifestyle na gid. So magsige na kog inom og tubig, wala na ko ni kaon og mga chichirya kay unsa man ang chichirya? Mga junk foods na mga kaigsunan, ngalan palang daan gid-junk na. So ngano man gid nga ato man gid nang kanon. So di ba? Junk food. So junk na gani dili gina siya angay di ay kanon kay makadaot na sa tuwa no. Amen? O dili gina dapat kanon ang Okay, thank you. Ikaupat mga kaigsunan, permi ka gapangihi, moabot og sobra ka, unom ka bises kada adlaw nga tigjutay. So 6 times a day. So kakapoy naman lang gid balik-balik og adtog CR mga igsuon. So ingani siya, ang kasulay jud ko ani mga igsuon. So sa dihang dili pa ko Adventist pero karon wala na gid ning dugang akong kwarta sa doktor nga og pagadato niya kay wala na jud ko nakasulay og UTI. So kad nga na Adventist ko kay ngano nakahimo naman ko og water therapy. So mga kaigsunan, sa wala na kahibalo ang mga Adventist gid healthy lifestyle ginailahan ginakaon ilang mga dili na kaayo sila mokaon og mga karne, mga junk foods, bawal jud na hasta mga soft drinks kay makadaot gina sa atong lawas kay ingon ang Dios ang atong lawas templo niya. Mao na nga dili nato dapat bungkagon, dili nato dapat dauton. Next, mao ni ang hinungdan nga permi kabation og pangihi unya gamay ra pod ang imong maihi. Then ingon dinhi kung kini mosaka sa imong kidney mao na ni ang imong bation mga kaigsunan. Kuyaw na mga igsuon kung mosaka kini sa kidney. Unsa man ang atong bation kung mosaka na ni sa kidney? Una, mosakit na ang imong likod, sakit imong likod. The next, hilantan na ka mga kaigsunan. Nakatry jud ko ani sa una man. Grabe gid akong suffering ngani UTI. Pero pasalamaton ko sa Ginoo kay giusab niya ako ang pagkaon sakad nga na himo akong Adventist. Next kay hilantan ka, sunod kay murag kasukaon or musuka jud ka. So musuka jud ka kung naa kay UTI kay lain na kay mong pamatsyag mga kaigsunan. Next, unsaon nato paglikay ang UTI? Unsaon man nato mga kaigsunan nga dili na tamag kay UTI? So sunod muna ko, wala na gid ko ni kaon og mga chichirya, wala na ko ni inom og soft drinks, og nag-water therapy jud ko mga kaigsunan. Next, una daghanon pag-inom og tubig. Dayon dili pugngan ang ihi kun kaihion. So kung kaihion mga igsuon, mangita gid ay kag pinakaduol nga CR og imo jud nang ipangihi, dili gid nimo pugngan mga igsuon. Dayon next, mukaon sa pagkaon nga daghan og vitamin C. So mukaon jud kag fruits and vegetables. Dayon mo konsulta gid ka sa doktor kung pananglitan ni ngana na ang imuhang pamatsyag. So kung inaana kay simptomas ato mga kaigsunan, magpa-consult gidayon ka sa pinakaduol nga health center. Then ingon dinhi, likayan nato nga moatake ang mga kagaw sa sulod sa atong lawas. So unsaon man nato paglikay mga kaigsunan?
ang kagaw nga mosulod sa ato ang lawas. So ang una natong buhaton, cleanliness gid. So buntag kung buntag maligo, pagka daing katulog, ligo pod ka kay or half bath lang ba kay para walay kagaw sa ato ang lawas ug dili ta magka UTI mga kaigsunan. Og maora to mga kaigsunan, no to UTI. Daghan kay salamat mga igsoon og maayong gabi natang tanan.